Nasa kustodiya na kang Bureau of Customs o BOC Bicol ang sarong truck na kargado ng dai dokumentadong produkto na nasabat sa Matnog Port Banggikan Pebrero 11. Kasuod liwat na pag-inspeksyon ang nasambit ng mga kargamento sa panginginot ni BOC Bicol Operations Officer Mandy Pardes para sa indang gigibuhon na inventaryo. Base sa resulta, para sa 40 balis ng used clothing o ukay-ukay na pigkakarkulong aabuton sa 200,000 pesos, kargado man ang truck ng firecracker, kahon-kahon na bulong asin groceries. Base man sa presentar ng dokumento hali sa courier, entero subot ining RTWs. Alagad sa inspeksyon na patunayan na anas ini ukay-ukay. Sa dokumento, nakasurat man ang mga kahon-kahon na bulong asin groceries. Alagad na ikabalidigdi ang mga paputok. So under provided kasi natin, meron tayong special law which is the RA 10863. And in relation to RA 4653, it is prohibited under the law na mag-import ng ukay-ukay or otherwise known as the used clothing. So itong as found natin, mayroong mga markings na made in Korea, we have a probable cause na imported to. Kasi under provided ng CMTA, ang customs have the jurisdiction pagdating sa importation and to curb smuggling. So pagdating naman sa kaso na ipapatong natin sa may-ari ng ukay-ukay, kung sino yung bumili. So we have naman tayong due process kung mag-aapila sila or ano yung mga probable nila. Kaso prohibited nga ito, as I stated a while ago, pinagbabawal po ang ukay-ukay. Hali sa Cavite, ipupuslit kuta ang mga nasambit na produkto pasiring sa Tacloban City, Samar. Sigon kay Coast Guard Ensign Joes Quisarsa, Pebrero 9 kan itimbre sa inda ang nasambit na kargamento. Dangan pinuna naman ang pagmonitor asin pag-inspeksyon sa mga nagralaog na truck sa sakop nindang pantalan. Hasta sa tuminambad na sa inda ang mga ipupuslit na kargamento. Dumating po yung information sa Coast Guard Substation Matnog nung 9 ng February. Then sinubaybayan po namin nung naglabas po ng mission order yung Bureau of Customs para sa surveillance and monitoring nitong nasabing sasakyan para sa maabangan dito sa port ng Matnog. Then nung 12 po, naglabas din po ulit ng mission order yung Bureau of Customs, Legazpi, para sa nung pagpasok ng nasabing sasakyan at tinap tayo ng Port Police Matnog na ang nasabing sasakyan ay nasa loob na ng Port of Matnog. Kasong pagbalgar sa Republic Act 4653 o sa pagpuslit ng mga ukay-ukay na mayo nin magkakanigong dokumento ang kakaatobangon na reklamo kantag sa dirikan mga naaprehender na produkto. Mantang pigaadalan man kan otoridad kung magkakaigaw man ni paninimbagan ang driver asin pahinanti kan naaprehender na delivery truck. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.